Esaki ta e 15 aña di exposicion di e Lens di Mi Wowonan, den cuadro di celebracion di Dia di Prensa, cu ta dia 1 di september. Mester remarca, manera Leo a bisa, cu ya 2 aña nos no por a celebra e bunita exposicion aki, pero manera cu mercado ta, e mercado a habri, cos ta bayendo back na normal, nos ta supermente contento di por ta back, Leo, hunto cu bo como sponsor principal di Lens di Mi Wowonan. Manera Leo a bisa, aki exposicion ta wordo dedica na dos baluarte, dos fotografo hopi conoci den comunidad di Aruba, cu ta Jason Inesia y tambe señor Rudolf Hasset. Y manera Leo a bisa, e premio GSP Franken, e aki tambe pa nada mas y nada menos cu Andrew Vlorek, nos conoce como anchorman di Telearuba, nos ta aki den show di Nos Mainta tambe, y ultimamente Andrew hopi bia como anfitrion di diferente actividadnan cu ta tuma luga riba nos isla. Dus Andrew, Jason y Rudolf, pabien cu e nominacion aki y e dedicacion aki. Ta great wak profesionalismo den tur e portretnan, aki ta algo cu nos a bin ta wak durante tur e aña y manera Leo a bisa, no solamente nos ta wak portretnan bunita, pero nos ta hopi biaha cosnan cu a pasa, cosnan cu keda marca den historia, anto esey ta back, trece back memorianan y bunita, mi ta kere reflexion di cosnan cu a pasa. Cu tin nos tin tendencia di lubida, of nos no ta corda riba nan. Pero mi ta kere exposicion aki ta hasi juist esey, Leo, ta trece back memorianan agradabel, cosnan cu a impacta nos den un momento di nos bida y ta great pa wak cu e portretnan aki no ta muri, no ta bay perdi. So mi ta kere esey ta e focus semper di pakico bo bin cu Lens di Mi Wowonan, pa mi ta kere e trabou bunita cu fotografonan ta hasi y cierto, mi ta kere, actividadnan cu a tuma luga, nos por keda corda pa semper riba nan y bo ta trece na bida back den bo exposicion. Nos ta hopi orguyoso, sigur di nos miembronan di prensa, y mi ta kere locual cu nos ta sponsor aki ta un parti chikito como aprecio di loke mi ta kere prensa na Aruba, nos fotografonan, media skirbi, televisa, etc., ta hasi pa keda informa pueblo. Ta remarcabel tambe con durante aña nos a bin ta papia di esaki, con e temponan ya bo mester warda te paso mañan pa bo wak un actividad den corant, of warda te 8 or di anochi pa bo wak e news na Telearuba, si ta algo cu a pasa den dia. Pero awendia nos ta wak e sucesonan aki tuma luga na momento cu nan tuma luga. Di cu social media, internet, etc., a revoluciona e mundo di journalism y mi ta kere na Aruba nos no a keda atras. Nos ta haciendo un tremendo trabou, nos periodistanan, nos fotografonan ta haciendo un tremendo trabou di ta na e sitio na momento cu cosnan a pasa y duna nos pueblo informacion manera cu e sali. Nos kier gradici y felicita por ultimo Leo. Leo, mi sa cu e trabou aki no ta facil, nos a papia di dje hopi biaha, e ta un trabou cu ja, e ta rekeri su atencion pa contacta personanan, haya material, selecta material y trece organisacion aki hunto. Dus pabien cu di cu 5 aña, si no pa COVID, nos lo celebra 17 aña. 17 aña. Y pa mi ta un placer y orguyo di forma parti di e bunita proyecto aki. Sorry, e parti importante ta cu ta despues di 20 aña largo cu no tabata tin exposicion manera cu antes, m'a bin cune cuminsa bek cune. Corecto. Y mi ta kere e pueblo a sa di acapara esaki tambe, no? Na tambe, aprecia. Coleganan tambe. Corecto. Y mas tur cu participa den dje. Corecto. Nice. Y por ultimo, nos kier invita henter pueblo di Aruba pa pasa y admira y aprecia e trabou di nos fotografonan na Biblioteca Nacional, entrante 1 di september, te final di september, y asina un aprecio sigur pa loke nos medio di prensa, nos fotografonan ta hasi, e trabou cu nan ta hasi, cu ta un trabou sumamente importante, cu ta yuda informa pueblo na un base diario. Dus Leo, pabien na Jason, pabien na Rudolf, pabien na Andrew, pero un pabien muy especial na tur miembronan di prensa, cu e bunita trabou aki cu boso ta hasi, y mi ta spera cu e luna di september boso por celebra. Lo maximo, pues esaki ta un luna di reconocimento cu boso tin e derecho di dje pa e bunita y tremendo trabou cu boso ta haci. Pabien na boso tur. Leo, pabien un biaha mas pa e trabou.